so namuhuruza ngo arundeke mu majosi wa Ana Kobusinje ayirukangira mu ofisi ya RDC kumuhwera kandi uri bafosongo mahimbisibwe uri umuhezi wa RDC nuwatahiro mu nshongezi. Ana Kobusinje obarukwenda kubingo mu nju no mwitaka nagira ngo iba kuyahirize kutasiyo mukazo ndijo baenda kumubingo mwitaka nenjuye. Namujantini nkwato mwana muhereze mama wawe kandi nyowe ndi huntakafire to mwana wanje tinkamuko namuna mukwezi kwa mukaga ya leta mukazi kwamazire kumureta yija yanshango mukaja ati nyendo rugo munju kandi nitaka ryanje utagaruka kurukozesa na neza sha umukazi ntwari gukora ege ryitaka Rogers tumuhimbise na Murega Murorwa nyina zara w'umukazogu nabo behorizeho anshongeze kubagambwaho kwiyabanjwire arukwinjira isi akwana hinjira ibyo kurya arukwinjira ikitoki akuba ka yatandikire kunjuma atandikire kunshwabusha nanyita cyenda kumuhereza ibyo kurya akahahinjira ibyo kurya kugira ngo akambanjora busha kandi iki cyo kugira ngo kuba bintu bahinga n'ijana no kumbe no bibazo nkantaho ngino wishe mu mugamba mazima ana kijana nkaba nintakura mu njomo mwene mushira ndo yakurugumuka takabura garukumuka yeka bazareba ikikubasa ku kirya rongi ana kunabere ni chokora natamire imbazi ejo iyabere nenda mwene kunsibemenwa mwene kabicituburiza cyaka bo bamuha abatura n'abebembezi b'Ekyangeki nibagira ngo enshonga z'ekeji zimaziro wire buringwa abo kwa nkito kabataka tukabintu baramura ngo namakagabo gatura gashobekeye abo kwa nushatu gumutebiri nabashitama n'abataka kubagarikana sabikanga tukaba tushitama icyo twena ngo bagarikane tuba twatera twaragaho tugaruka turentaro nyibuza abantu akabaza kwitana mbuza muri abana nabo baza kwajuru nojware mpeta ijimpeta otateri ho mutuma teri kuba mpeta neba decoration gwena hatuwa obuyaje ati nyondi umukazi w'umugite ogunywa tinchi kwenda oguya ati nyo kusiba nojumandi nyina nanka nondazana nyina nanka hagataho tuburayitwa atanjana yitwahereza uri bafosongo mahimbisibwe uri umuhezi wa RDC abwarukunjiri enshongeza zitahiremo RDC abantu abinyina narabinje n'abacacu gumucyara giswe umucyara w'empeta no wayite umugoye kahi umaraka eje certificate ya cacu mu Uganda ukugitaminatinga no muramuzi kandi taro mucahoraze ukamwihakana ntwera konkatwera oyire umukaza w'umugugu tugwe ugwemera utajangu niyo ino mugugu wenga abantu kwa hiribine mugugu ongomu nayo njeragira ngo abantu bashemeye kwetantare ibintu bikwateye na za koti baheze enshonga zabo kitaka research neyoreka ngo abantu benyema nebiyongera kuba aboro na munonga ryabo abo kundi mishango shango gasha kwa Dan Basibi.